Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua tus na. Hnub no ces kuv ho khoom ces kuv ho yuav los qhia txog peb mus thay đổi ngày tháng năm sinh hauv Facebook na cov phooj ywg na. Hnub no ces kuv ho khoom ces kuv ho yuav los qhia txog peb mus thay đổi ngày tháng năm sinh hauv Facebook na cov phooj ywg na. Ces thaum chiv thawj ces peb nias ib tes mus hauv lub Facebook na cov phooj ywg na. Ces hnub no ces kuv ho khoom ces kuv ho yuav los qhia txog peb mus thay đổi ngày tháng năm sinh hauv Facebook na cov phooj ywg na. Ces thaum chiv thawj ces peb nkag mus hauv peb lub Facebook na cov phooj ywg na. Ces peb nias mus ib tes lug hauv lub Facebook na cov phooj ywg na. Ces thaum chiv thawj ces nws txhwm zoo li no. Ces thaum chiv thawj ces peb nias mus tim peb kab npa nkais tim no na cov phooj ywg na. Ces thaum chiv thawj ces peb nias ib tes mus saum no na cov phooj ywg na. Ces nws txhwm zoo li no na cov phooj ywg na. Ces hnub no ces kuv ho khoom ces kuv ho yuav los qhia txog peb mus thay đổi qhov ngày tháng năm sinh hauv Facebook na cov phooj ywg na. Qhov ngày tháng năm sinh uas nyob ntawm peb qhov txee peb lub Facebook na cov phooj ywg na. Ces thaum kws peb nias tau zoo li no ces peb nias sau qhov cài đặt saum no na cov phooj ywg na. Ces peb nias ib tes mus saum no na cov phooj ywg na. Ces nws yuav txhwm zoo li no na cov phooj ywg na. Ces thaum uas nws txhwm zoo li no ces peb nias mus ntawm qhov thông tin tài khoản na cov phooj ywg na. Ces txawm li nej pom ces muaj ib qhov hais tias thông tin tài khoản na, qhov uas nyob saum thawj na cov phooj ywg na. Ces peb nias ib tes mus qhov saum no na cov phooj ywg na. Ces nws yuav txhwm zoo li no na cov phooj ywg na. Ces peb xab mus rau ntawm qhov uas thông tin cá nhân na cov phooj ywg na. Txawm li nej pom ces nej pom muaj ib qhov thông tin cá nhân na cov phooj ywg na, ces peb nias mus ntawm qhov thông tin cá nhân. Ces nws yuav txhwm zoo li no, ces peb nias rau ntawm qhov ngày sinh na cov phooj ywg na, peb nias ib tes rau ntawm qhov ngày sinh. Ces nws yuav txhwm zoo li no na cov phooj ywg na. Ces nws yuav txhwm zoo li no, ces peb nias rau ntawm qhov chỉnh sửa na cov phooj ywg na. Ces peb nias mus rau ntawm qhov chỉnh sửa, peb nias mus rau ib tes ntawm qhov chỉnh sửa na cov phooj ywg na. Ces hnub no ces kuv ho khoom ces kuv ho yuav los qhia txog peb mus thay đổi qhov ngày tháng năm sinh ntawm peb lub Facebook na cov phooj ywg na. Ces peb nias rau ntawm qhov chỉnh sửa na. Ces peb nias ces nws yuav txhwm zoo li no na cov phooj ywg na. Ces peb nias ib tes ces nws yuav zoo li no na cov phooj ywg na. Ces peb sinh ngày tháng năm sinh pes tsawg ces peb xab mus rau ntawm tej qhov no xwb na cov phooj ywg na. Ces peb xab mus rau ntawm tej no na cov phooj ywg na. Ces peb xab mus rau ntawm zoo li no na cov phooj ywg na. Ces peb nias tau zoo li no ces peb nias rau qhov chọn xwb na cov phooj ywg na. Peb nias mus rau ntawm qhov chọn, ces nws yuav zoo li no. Ces thaum uas peb nias tau ces nws yuav zoo li no na cov phooj ywg na. Ces peb nias rau ntawm qhov lưu xwb na cov phooj ywg na. Ces peb nias rau ib tes ntawm qhov lưu na cov phooj ywg na. Ces nws yuav txhwm qhov xác nhận thiab. Ces peb nias rau ntawm qhov xác nhận thiab na cov phooj ywg na. Txawm li nej pom ces nej pom muaj ib qhov xác nhận na cov phooj ywg na, ces peb nias rau ib tes ntawm qhov xác nhận xwb ces tau na cov phooj ywg na. Ces peb nias ib tes zoo li no xwb ces nws tau lawm. Zaum no ces nws tau na cov phooj ywg na, ces peb chỉnh sửa qhov ngày tháng năm sinh ces peb ua zoo li no xwb na cov phooj ywg na. Ces thaum uas peb ua tau ces peb rov qab trở lại xwb na cov phooj ywg na. Ces peb nias rau trở lại xwb na, ces peb nias tau zoo li no xwb. Ces zaum no ces peb chỉnh sửa qhov chỉnh sửa ngày tháng năm sinh ces zoo li no xwb. Zaum no ces peb ua tau ces kuv los qhia zoo li no xwb na cov phooj ywg na. Ces nyob zoo cov phooj ywg sawv daws txhua tus thiab ua tsaug ntau thiab na.